Good morning, viewers. Hope kura ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri di ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuru. Aji kali social media te Bihar laga Health Minister Nishant Kumar tai laga opor te bishi biya para trolling kurina, insult kurina thaka tu dikhibole pari ase. Nishant Kumar tu hoile Bihar laga former Chief Minister Nitish Kumar laga bacha ase, aro Nishant Kumar tu hoile etu saal hi Bihar laga Health Minister te ena aha la tu thakise. So etu aina thaka piche te recently India te International Yoga Day observe kura time te Nishant Kumar tu hoile yoga kura bishi dukh paina thaka tu dikhibole pari ase. Apni khan para yate video te bi dikhibole pari ase. Nishant Kumar para tu hoile yoga kuribo nimite ekdam dukh paina, nohoile tu ekdam bacha nishina acting kurina ena thaka tu dikhibole pari ase. So etu khan laga opor te Bihar state bitor te thaka manu khan ekla para nohoina, India te thaka manu khan bishi jun para bishi insult kurina aro bishi trolling kurina comments kurina thaka tu dikhibole pari ase. Ekjon manu para tu likhi ase ki etu tu hoile health minister nohoina unhealthy minister ase koina kobo lage koina ena comments kurina thaka bi dikhibole pari ase. Aro ekjon manu para koa hisab te tu hoile etu nishina ekta politician laga bacha ase koina bhabna kurina dangor post dia para tu hoile India kiman risk te ase etu janibole pari ase koina ena likhina thaka tu apni khan ke bi koi dia ase. Indian Union Muslim League etu laga National President Kadir Mohiuddin tai para tu announce kura thakise ki etia Indian Union Muslim League tu hoile Tamil Nadu laga DMK logote alliance hoina thaka etia tu bhangai loise koina ena koa ase. Matlab IUML aro DMK tu hoile etia alliance nathaka hoise koina ena announce kura la tu thakise. IUML laga National President para tu koa ase ki IUML khan tu hoile DMK logote par hoi ja laga 60 years tak tai khan alliance kurina bohi thakise, hoile bi etia tu hoise koile tu IUML khan tu Tamil Nadu laga Vijay para lead kura TVK party khan logote alliance hoi jai ase koina ena koa la tu thakise. Kadir Mohiuddin tai para tu koa thakise ki etia IUML khan tu hoile TVK logote alliance hoi jaina ase. So etu para tu hoile Tamil Nadu state bitor te by election te hobi nohoile tu Lok Sabha election te hobi nohoile tu local bodies election te hobi, etu khan sob ke tu hoile tai khan para IUML khan para tu hoile TVK party khan ke support kuribole ase koina ena koa la tu thakise. Tai para koa hisab te Tamil Nadu State Assembly poll election nohoa age te IUML khan bi tu hoile DMK khan power te ani dibo aro MK Stalin ke Chief Minister te ani dibo koina koshish kurina election tu contest kurise, hoile bi Isor para tu hoile Tamil Nadu te notun party TVK party khan ke rasta dekhai dise koina ena koa la tu thakise. Tamil Nadu Legislative Assembly bitor te Tamil Nadu laga ruling TVK party aro opposition DMK party khan major te bishi dangor debate ena chuli na thaka tu dikhibole pari ase. Etu tu hoise koile tu Tamil Nadu laga Chief Minister C Joseph Vijay para tu koa thakise ki par hoi ja laga government, matlab DMK government khan para tu hoile Tamil Nadu state bitor te party fund ase koina poisa khan olai na tai khan nijor para ena khai di thakise koina ena allegation lagai dia la tu thakise. C Joseph Vijay para tu koa thakise ki etu party fund kurina thaka tu hoile etia tu hoise koile tu state government treasury te wapas ani dise. So etia tu hoile TVK para lead kura party khan para tu hoile party fund ase koina ena misa koina corruption poisa khabole naparibole ase koina ena koi dia la tu thakise. So etu laga opor te DMK laga party khan para tu hoile etu party fund tu hoile tai khan para khai thaka nai ena kotha kurina bishi dangor debate ena chuli na thaka tu dikhibole parise. Ena kurina Tamil Nadu Legislative Assembly bitor te C Joseph Vijay para kotha kurina thaka time te DMK laga MPs aro MLA khan tu hoile Legislative Assembly bitor para hi ena bahar te berai na olai ja la tu thakise. Etia India laga opposition party khan toh hoile tai khan major te namili na party khan alag alag ena bhag hoi jai na thaka tu dikhibole pari ase. West Bengal state laga Trinamool Congress khan bi toh hoile etu bar laga West Bengal State Assembly poll election etu ke najita para toh hoile Trinamool Congress toh duita party karne ena bhag hoi jai na thaka tu dikhibole pari ase. Total milai na Trinamool Congress te 80 MLAs ena hoina thakise. Etu laga 65 MLAs toh hoise koile toh West Bengal laga leader of opposition Ritabrata Banerjee tai para lead kura party te ena jai jai na ase koina ena koa ase. Matlab etia West Bengal laga former Chief Minister Mamata Banerjee tai logote toh hoile khali 15 MLAs hi bachi na ase koina ena koa ase. Etia toh hoile bhag hoi ja laga party Ritabrata Banerjee tai para lead kura party khan para toh hoile West Bengal laga former Chief Minister Mamata Banerjee toh hoile Trinamool Congress laga chairperson hoina thaka tu remove kuri dise koina ena koa ase. Matlab etia Trinamool Congress laga founder nohoile tu West Bengal laga former Chief Minister Mamata Banerjee tu Trinamool Congress laga chairperson nukura hoi jaise koina ena koa ase. Etu ekla nohoina Trinamool Congress laga National General Secretary Abhishek Banerjee bi toh hoile tai khan para remove kuri dise koina ena koi ase. Matlab imagine kuri sabi ki etu Trinamool Congress party toh hoile Mamata Banerjee para olai dia laga ekta party thakise. Hoile bi etu tai para olai dia party laga chairperson para hi tai ke hatai kena phekai dise koina ena koa ase. Etia Trinamool Congress laga chairperson toh hoile former minister Arup Roy tai thakibole ase koina ena koa ase. Maharashtra state bitor te bi toh hoile party laga opor te crisis hoina thakise. Etu toh hoise koile toh Maharashtra state bitor laga Shiv Sena UBT laga chuita Lok Sabha MP toh hoile Shiv Sena UBT chari dina Maharashtra laga Deputy Chief Minister Eknath Shinde tai para lead kura Shiv Sena party te join hoi jaise koina ena koa ase. Etu chuita MP toh hoise koile toh Monday din te Maharashtra laga Deputy Chief Minister Eknath Shinde logote mili na thaka tu dikhibole parise koa ase. Aro etu chuita MP para toh hoile etia toh hoise koile toh Shiv Sena UBT logote nohoina Shiv Sena logote nohoile toh Maharashtra laga Deputy Chief Minister Eknath Shinde tai laga under te tai khan chuita MP para toh kam kuribole ase koina ena announce kura la tu thakise. Etu join hoi ja piche te Shiv Sena UBT laga leader Aditya Thackeray tai para toh koa thakise ki Shiv Sena aro BJP party khan para etu kam kura toh hoise koile toh India laga constitution te budli kuri dibo nimite nohoile toh India laga constitution te bia kuri dibo nimite tai khan para etu kam toh kuri ase koina ena allegation lagai na kotha kura toh dikhibole parise. Sikkim laga Chief Electoral Officer Raj Yadav tai para toh hoile warning kurina koa thakise ki etia Sikkim state bitor te SIR kurina thaka ke toh hoile at least 21,928 voters ke kati dibole pare koina ena warning kurina kotha kura la toh thakise. So etu laga opor te Chief Electoral Officer Raj Yadav tai para toh hoile Sikkim state bitor te thaka voters party aro alag local representative khan ke request kurina koi ase ki etia Sikkim bitor te SIR kura laga last deadline toh hoise koile toh June moina ase. So etu para June moina khotom nokura age te etu 21,900 para bi opor te voters khan katibole nadibo karne bhal para verification kuribole dibi, kile koile toh etu verify kuribole parise koile toh etu voters khan bi SIR para nakatibole ase koina ena kotha kura la tu thakise. Raj Yadav para tu koi ase ki etu laga opor te Sikkim state bitor te thaka voters party aro representative khan para tu hoile ghor ghor te jaina verification lobi koina ena request kura tu dikhibole parise. Uttar Pradesh Lucknow te ekta dangor building te jui olai na at least 15 manu nisna ke jui para cholai kena morai dise koina ena koa ase. Etu laga opor te bishi manu toh hoise koile toh student khan thakise koa ase. Tai khan toh hoile etu building te second floor te ekta class loina thaka time te tate jui olai na ena jui para cholai na morai dise koina ena koa ase. Eye witness khan para koa hisab te etu building te toh hoile ahibole laga rasta bi ekta ekla thakise aro jabole laga rasta bi ekta ekla thakise koina ena koa ase. So etu para toh hoile etu building te bishi manu thakise, hoile bi ekta duita manu toh hoise koile toh etu building para window khan para jump kurina bahar te ena aha toh dikhibole parise koina ena koa la toh thakise. Etu morai dia laga opor te Prime Minister Modi para toh hoile mon bekha laga nohoile toh grief express kura la toh thakise. Etu piche te tai para koa thakise ki etu morai dia family khan ke Prime Minister Relief Fund etu side para 2 lakhs, 2 lakhs ena dibo koina ena kotha kura la toh thakise. Aro etu piche te PM Modi para toh hoile etu jui toh ki karne olaise aro ki reason thakise koa laga opor te bhal para investigate kuribi koina ena kotha kura la toh thakise. Hoile bi etia tak pai na thaka sources hisab te toh hoile etia tak bi etu jui toh kina olaise koa laga sources toh najani na ase koina ena koi ase. Joa kali Assam state laga Guwahati jaga te ekta shocking news aise. Etu toh hoise koile toh ekta 40 years old baba aro tai laga 8 years old mota bacha tai jun toh hoile scooter para ekta jaga te jabo koina berai na thaka time te rasta te hawa pani mari na dangor ghas ekta giri na tai jun laga opor te lagi na tai jun laga life toh hoile etu on the spot te hi morai dise koina ena koi ase. Qatar country te Ras Laffan Industrial City etu jaga te ekta factory te jui olai na toh hoise koile toh 13 manu ke morai dise koina ena koa ase. Etu 13 manu morai dia laga bitor te 12 manu toh hoise koile toh India manu thakise koina ena koa ase. US laga Vice President JD Vance tai para koa thakise ki Monday din te Iran logote Switzerland te aina war khotom hoi jabo nimite kotha kura toh hoile ekta bhal starting hua thakise koina ena koa ase. JD Vance para toh koa thakise ki etia February moina te para shuru kurina US, Iran, Israel etu khan major te war hoina thaka toh hoile bhal hoi jabo nimite olop bhal rasta te ahi ase koina ena koa la toh thakise. US President Donald Trump para toh koa thakise ki etia bi Iran aro US khan major te mili kena Switzerland te kotha kura piche te bi aro Iran country khan toh hoile US para ki koi ase etu kotha mana nai, nohoile toh Iran country khan para agreement toh kura nai ena koise koile toh tai khan para matlab US khan para ki khushi pai ase etu kam toh hoile Iran country laga opor te kuri dibole ase koina ena koa la toh thakise. Jano nimite koi dia ase ki US President Donald Trump aro Iran laga President Masoud Pezeshkian tai jun para toh hoile par hoi ja laga hapta te US aro Iran khan major te bhal hoina thako nimite interim deal sign kura la toh thakise. Etia tak toh hoise koile toh US, Iran, Israel etu khan major laga war toh hoile completely bhal hoi jabo nimite toh eku deal nohoile toh agreement khan sign nokuri na ase. So etu para toh hoile US aro Iran khan agreement ahibo nimite nohoile toh war completely bhal hoi jabo nimite deal sign kuribo koina Switzerland te ena kotha kurina thaka toh janibole pari ase. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi tai para toh koa thakise ki tai khan para Iran country khan para toh hoile International Atomic Energy Agency etu khan logote eku kotha kura nai nohoile toh eku meeting kura nai. Etu para toh hoise koile toh etu khan aina toh hoile Iran country te US aro Israel khan jama kurina ki ki jaga te bomb kuri dise nohoile toh ki ki jaga toh hoile bomb para marina bia kuri dise etu jaga khan ke inspection kuribole nadibo koina ena koa la toh thakise. Matlab US aro Israel para Iran country te kuntu kuntu jaga te bomb khan marina bia kuri dina ase etu jaga khan toh hoile International Atomic Energy Agency etu khan ke sabole nadibo koina Abbas Araghchi para ena koa la toh thakise. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu para toh koa thakise ki Southern Lebanon jaga te thaka Israeli Defense Force etu khan laga fighters khan ke toh hoile Southern Lebanon te attack kuribo nimite full freedom ase koina ena koa la toh thakise. Etu toh hoise koile toh Southern Lebanon te thaka public manu khan ke maribole nohoi na etu jaga te thaka Hezbollah military group etu khan ke maribo nimite toh hoile full freedom ase koina Prime Minister Benjamin Netanyahu para ena koa la toh thakise. Benjamin Netanyahu para toh koi ase ki etu Southern Lebanon te thaka Hezbollah military group khan para toh hoile Israel Defense Force khan ke attack kuri ase nohoile toh Northern Israel te attack kuri ase. So etu khan sob ke respond kuribo nimite toh hoile full freedom di ase nohoile toh full freedom ase koina ena koa la toh thakise. Etia US aro Iran khan toh Switzerland te aina etia war hoina thaka toh hoile completely bhal banai dibo nimite kotha kuri ase. Hoile bi etia Israel laga Prime Minister para toh hoile Southern Lebanon te attack kuribo nimite nohoile toh Southern Lebanon te firing kuribo nimite toh hoile full freedom di ase koina ena kotha kurina thaka toh dikhibole pari ase. Etiya Switzerland te aina US aro Iran khan pra kotha kura ke toh hoile Israel khan pra Lebanon te attack kurina thaka etu bi rokhabo lage aro Israel pra hi Iran te nohoile toh alag country khan ke attack kurina thaka bi rokhabo lage koina ena kotha kuri ase. Argentina country laga football superstar Lionel Messi para toh hoile khali ek rati bitor te hi duita world record te break kuri dia la toh dikhise. Etu toh hoise koile toh 22 June te Argentina khan toh hoile Austria logote ekta football match khila la toh dikhise. Etu football match khilina khotom hoi ja piche te Lionel Messi para toh hoile dangor duita world record break kuri dia la toh dikhise. Ekta world record toh hoile apni khan bishi jon para jani thakibo ki Lionel Messi toh hoise koile toh FIFA World Cup te manu khan eman khilina thaka laga bitor te tai toh hoise koile toh World Cup bitor te goal bishi mara laga manu ekta hoise koina ena koa ase. Matlab etiya toh hoise koile toh World Cup khila bitor te bishi goal marina thaka toh hoile Lionel Messi hoise koina ena koa ase. Sources hisab te etiya tak Lionel Messi para toh hoile 28 FIFA World Cup match khilina ase koa ase. Etu bitor te tai para 18 goal marina ase koina ena koa ase. Aro etu FIFA World Cup match bishi khila manu bi toh hoile Lionel Messi para hi khilina ase koina ena koa ase. Etiya bi toh hoile Argentina country khan toh hoile round of 32 te pungchi jaina ase aro bi ekta group stage games khila nai, etu para toh hoile Lionel Messi para 30 para bi opor te match toh ena khilibole ase. Aro Lionel Messi para second world record toh ki break kurise ena koise koile toh apni khan para match saise koile toh dikhi thakibo ki Austria logote Lionel Messi para penalty mara toh hoile miss kuri dia la toh dikhise, matlab penalty toh goal dibole napara la toh dikhise. Etu para toh hoise koile toh Lionel Messi hi toh hoile dunia te eman manu World Cup khilina aha manu bitor laga sabse bishi penalty miss kuri dia laga manu, etu laga world record bi toh hoile Lionel Messi para hold kurina ase koina ena koa ase. Etiya toh hoile Lionel Messi para tinta penalty miss kuri dina ase koina ena koi ase. Etu toh hoile 2018 FIFA World Cup te ekta penalty miss kurise aro 2022 FIFA World Cup te bi ekta penalty miss kurise aro etiya 2026 FIFA World Cup te bi toh hoile ekta penalty miss kuri dina ase koina ena koa ase. So etiya toh hoile total Lionel Messi para toh tinta penalty miss kuri dina ase koina ena koi ase. Etu tinta penalty miss kura para toh hoile dunia te FIFA World Cup khilina aha manu khan major te bishi penalty miss kuri dia laga record bi tai para hold kurina ase koina ena koi ase. Etiya FIFA World Cup 2026 te 48 country khilina thaka bitor te panchta country toh hoile World Cup para bahar te olai jaina ase. Etu country khan toh hoile Haiti ase, Turkey ase, Tunisia ase, aro Jordan, Iraq. Etu panchta country toh hoile FIFA World Cup 2026 para bahar te olai na thaka toh ena koi dia ase. Aro etiya bi toh hoile FIFA World Cup 2026 etu laga round of 32 te chuita country pungchi jaina ase. Etu toh hoise koile toh Argentina ase, France, Germany, Mexico, Norway aro United States. Etu chuita country toh hoile round of 32 te already pungchi jaina thaka toh ena koi dia ase. FIFA World Cup 2026 bhal para saina thaka manu khan karne ekta bia khobor ase ki etiya toh hoise koile toh etu hapta te 24 June para jai ja 28 June tak toh hoile etu FIFA World Cup 2026 toh sam te ekta match bi nakhilibole ase, matlab rati te toh hoile ekta match bi nakhilibole ase. Sob toh hoise koile toh morning laga 12 baje adha te nohoile toh 7 baje adha etu major te hi etiya 28 June tak toh FIFA World Cup ena morning te hi khilibole ase. So aji laga update toh eman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.